pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyarega narekko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pangaji makkeda iya miro appalang ulolongeng pole ko murid-muridku, tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko suri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na. Nasaba de nengka najamai, tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid, ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar, ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru. Namo de nancaji guru pangaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru'e de namalampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de nanappettu appalanna bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala da ifokuskan makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti. Iya. Iyaro tau malao lisu lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De namacca makkasiwiang. Toh? Magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tau. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau laingnge, silessurenna inani yatu tolo malalisu lo umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30-40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengngi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makalada gampang ilolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat kata Nabi. Dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan salat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunna rawatibna assara'e patang rakaat, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan salat sunnah syuruq itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapake untuk massidekka, Bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji. Itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mangaji gara-gara iyaro Korang iyabberengngi ro. Maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena, karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidup. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunraie maka ega ulawenna. Gangka sikku buroncona tapi taddo sebbu mi sumbanganna. Iya. Mengumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu, nggak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelli cubbu. Rante, makkelli cubbu. Anting-anting, makkelli cubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya. Karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe isaliweng maneng. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna mani de naisaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya. Makanya upasengi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai? Iya ko mateki, bene monremi tu malai. Masa gi de nabbene lakkaitta? Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat yang kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampaki. Seandainya, tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Na degaga bicara lino tau lino tajampaki. Agi-agi mena pau te tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mateki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurus alewe siuro ko laleng kuburu sibawa malaika. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapu ripalaki tu. Wija-wija irennuang buta ciwaliki. Tauliangi irennuang de sisa gaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe meka tanaiki akkasiagi massiara kuburu, lo siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua mi. Manessai dipahangi agama, apalagi narekko to mate na bajai. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nallupaiki, laikiri lao Juppandang makkuliah, iya mi natalipo cappu idina. De nengka natalipo mappamago madisi-disi moki ga tu, Mak, magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasa. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya, saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakenna akhira. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroiye. Bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa okko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi dara'na nataro, de nengka naparewe lao bolana. Lettupi bolana nappa takkajenna, kegani barakkue, untung narekko engka wija-wijatta mingerang. Penting itu, Pak, Bu. Iyana de diparingerrangi kita, kalupaki. Berpoya-poya di dunia dengan melihat semua model emas engka manenni. Pak, wite keadaangnge makkokkoe, Pak. Makkunrai mabbulaweng namo rantena engka to sitengnga kilo. Itu tomana pada toko ulawengnge berjalan. Tapi de toko ku Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangngi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulaweng yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Tapi mateki de gaga. Nallagai wija-wijai monri di mati calla. Engka ga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Jadi yasengnge wawa to mate, wakkapa'na tau mate ede nabbagian okko wijanna. Cuma halusu mi batena mabbicara. Mate kammaka baja sangadena na degaga mongkosokang iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma mega mi anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau matoa mongkosoki iya mala iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak, Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, Aja tapappettui, iyatu tantanganna makkeda Gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna, salai bawang. Sebab di situ engkau akan diangkat derajat. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anakna makkeda mego mite, na eko engka gaga jama tu de tu gato de napasalai. Tette engka tau pasalai, namo maga kanja'na. Sengka runta, iya to lo renreng. Narenreng iya runta makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runta sibanakna. Makkedai tau koro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana Malaysia. Mata nayenreki, namakaro gala. Makkedai to menre pena. Pa nasengi bodo ko de to menre pa to malaleng. Nadapi Sidrap, makkedai tau Sidrap, ya Allah, tau pagalemuna nyawana, de manenna mite iyaro untae ro makaro kasi tana e. Idi nyarang maneng kana kaduai, de managassi nyawana kolo-kolo e. Salai. Podangi anakna kada matana ladde nakko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi Pare-Pare, makkedai to Pare-Pare, Allah tau matoa palemuna nyawana napalaleng anakna nappa alena yase, makanya nyawana tudang. Iya. Podangi anakna, ya sale tu pe'na, de to menre sale, menre duaki sale, iko malala sale, taroni pe iya si malala na iko yase. Nadapi Berru, makkedai tau Berru, Allah anak padorakana napalaleng ambo'na nappa alena yase tudang maka nyameng. Tegere. Aga napigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapaki pale. Ala ko ajuna yule. Iya. De pa nadapi i Pangkep nakkeda tedesse ko katu tau jangan melo lalo. Iya. Makkuatu ko engka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manuku naleppo to salama aspal. De gaga. Itu kan. Dipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang talinga de gaga purana. Maka taurusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna pa de to, tania to yolo bolana tau, iya yolo tama suruga. Aja na tau urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka warang paratta, maccaki, maccaki itu. Masa mana de tulle wakkapa, wakkapa tacce ini ndak banyak ini, Pak. 1000 rupiah sesso. Iya. Demi kapang irulle waja sesso. Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja ko yulle waja sesso 1000 rupiah, nasaba iya tu malaika e padami komputer e. Iya mi nillau do ko to massumbang. Iya ko de to massumbang nillau do. Iya, makanya kenapa ada amal itu naseng Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Taala iya mannennungengngi wa in qalla namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso-esso ibutuhkan. Iya nengka tau cica mi nabbere siuleng, cica tommi tu malaika mellau doang, makkeda to mellau doang, uleng pema sini mellau doang. Istirahat sih. Tapi iya ko esso-essoi mapeddi ulu malaika mellau doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makkamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, iya na subuh tassidekkasi, na subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya jadi dibutuhkan mega, paddoangenna mi malaikat. Iya metto mi dibutuhkan mega, Pak. Ya ko to mangaji, nadepperiki malaikat, massikkiri, nadepperiki malaikat. Massidekkaki, nillau doangengngi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika. Malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nillau doangengngi malaika supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaika e, Pak, illau doangengngi padatta sella de nipodang. Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakanga, tasempoyang addale'na. Malaika e na millau doangengngi ko Puang Allah Taala. Puang, talengngi pada iyaro nillauangengngi. Jadi paddoangenna mi tu malaika, iyanatu ampai bola makanja'e, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanja'e, iyanaritu de nasalai malaika. Kan masigi. Iya begitu. Iya. Magi WC na yattengi mangaji ko ri lalenna. Na onrong matoto. Nasaba mabelai malaika e, setang mi okoro. Jin mi tu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Aja na muassikkiro ko tilaleng. De nillau doang ko malaika. Assukui saliweng, kecuali maringngerangi, de na marigaga. Tapi iya ko yattungkai massikkiri aja. Kayak sange paringngerang de na wedding pateddeng. Aja takkeda, "Woi, madosa ka, magi anengka massikkiri ka." De, iya ko iya pole paringngerangnge, de na marigaga. Iya mi nasala, ko tattungkai maringngerang. Wah, makku lalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iya lo paringerrangnge kan tidak bisa di anu nasaba iya paling paringerrang Puang Allah Taala. Maka natu ata pakkapala korangnge ko de naubba apa ko kuri laleng, maderri atu mubba. Iya, tau makkapala pakkelongnge naga, kalalo atau makkelong ko WC. Naseng ro magguru makkelo naseng ko WC, lelle to onronna magguru. Ini lagi. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanna iyaro onrongnge kan, tapi namakanja itu nonri malaika. Nappani je tu namagampang je tu risseng. Makkeda to panrita pahakikie, nanala matoje bicara ilmiah. Makkedai panrita pattasawufu'e, magampang mato tu irisseng aga-aga megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka ga, engka nalaowi malaeka, magampang-gampang tu irisseng. Makkeda mage, nakkeda iya mu magampang cakkaruddu, situ salah satu tanranya. Iya namu gampang cakkaruddu, megae ga tu malaeka ko itu. Macawe-cawe tu malaeka. Iya wettu tu cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi dua lampa ibaca sigaruni garisi'na. Itu, magai. Ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu. Narekko to massikkiri, maderri pakkomu macenne bilang-bilang na taddenna bawa, ke siagani ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, iya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakatauwe ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappani aliwa. Iya. Makko mani abatena tuli galullu i matanna, leppa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu? Ko subui. Nasaba malaikat penjaga malam sibawa malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji te takkeda, "Jo watinro-tinro cinampa, nappami mangaji, massalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Mari, karena itu resonansi malaikat. Kega siwettu na maderriki cakkaruddu, iya ko to tama masigi e. Nasaba memang masigi e nonroi malaikat pammase. Iya natama masigi e tappa kontak je matanna. Magi ero pakkandangi ko bola rondangi lettu subuh de namarigaga. Jadi cakkaruddu, iya ko mi masigi e nappai sitengah jam te massikkiri matinro. Kalala to massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Iya. Karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai nakkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de name matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana to tama tappa macakke pappeneddingnge, tappa melo matinro matae, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, tappa manyamekkininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimmu sibangka guluangnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makko de je dame matinro matae, bola setang-setangenna iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellengi malaika'e ko to tama bola. Surokaki bere sellengi malaika'e to. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyanatu tutui pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bola. Nasaba nagangguki ko tamai. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Gunana ibere sellengi ti rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Narekko engka ko tama ri bolamu, bere sellengi alemu. Makanya to makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellengi aleta, nasaba aleta mi passalama monri lalenna. Nappa tu makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang ke soleh. Nigaro? Para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu baca. Engka to je tau de nabbere selleng, makkeda bami, "Kong." Aga yaseng. I punnana bola makkeda to meni lam, aga tu? Iya. Iya. Ini penting saya ingatkan, Pak. Kan iyaro bola melo masai, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makkokkoe to macapa memettona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de tu gaga lette, lasa ko tania jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, eppa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkedai sahabat, "Mapi na to malasa ko to pole siruntu?" Makkedai Nabitta, "Makko memang nasaba jinna, jingnge palettekakko." Makkeda saba, "Ai de kapa ya Rasulullah, ina lasae hallette." Aga naseng Nabitta, "Iyako makkedako lasae lette, niga napaletteki tau bunga nakennae lasa?" Itu, niga napaletteki tau bunga nakennae lasa? Makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Iya makkeda Nabitta, "Tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara." Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokku ini. Itu kan. Tennia aja itu makkeda pakai salama, Mak. Namu iya tu lasa tattutu to de to nalawiki. Tapi makkokkoe kan iya tungke pasi bola iya lewe. Okki lalo laleng kamarae. Apa magi aja nangka to makkibua bola, kamarae nappa WC okki laleng kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Kan iya ribaca ko tama WC we to. Jadi jing aroane jing makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we naibaca ero nassu jing lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nama-nama ini kare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamarae de nitutu, kamala lisu. Namo kamarae mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maji na cia matinro mataku magi na gangguang, aja na nabali bola aja taro-taroi. Idi metta piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokko ki laleng kamarae. Jadi aja na tahera ko tuli makalelleangi maruya kan ustaz e naturungi pusa tuli baca-baca. Nasa manyameng-nyameng moje sa disiwenni nangka ko WC we de nadde. Madde paru yang kasi masuk. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Bapak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo ka okko mije ulama e nala paddissengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja umpasilempui pintu bolamu, aja ko pintu bola, aja umpasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterru, matterru tu tama kamaramu. Makkiro, iya matotu nahindari, katu yaseng rumah tu susate. Nasaba magi, iya kajingnge lalengnge matono lah. Ka lalengnge matono lah. Itu ampe isuroki lalo kanang. Itu supaya aja natu.